Ekipa husi BNCTL no INSS sei halo pagamentu ba idozu sira ne'ebé ho kondisaun moras iha sira-nia hela-fatin. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, hato'o informasaun ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa ne'ebé realiza husi Institutu Nasionál Seguransa Sosiál no Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste, kinta semana ne'e, ligadu ho pagamentu pensaun sosiál ne'ebé sei realiza iha semana oin. Husu ba família sira lalika lori benefisiárius ne'ebé ho kondisaun moras to'o iha fatin pagamentu, tanba Banku BNCTL ho INSS komprometidu atu halo pagamentu iha uma-kain sira-nia hela-fatin, hafoin pagamentu normál hotu. Atu hatete de'it katak inan-aman, avó sira, família defisiénsia sira, família lalika tula mai iha fatin pagamentu. Sira hela de'it iha uma, depois de banku halo hotu pagamentu tiha ba normál, sira sei tuir la'o iha fatin sira-nia uma hodi halo pagamentu. Prezidente Konsellu Administrasaun BNCTL, Januário da Gama, mós garante katak governu sei halo pagamentu ba benefisiáriu sira ne'ebé moras tuir akordu ne'ebé iha ona. Ho akordu ne'ebé selebradu ona, ami komprometidu no disponibiliza rekursu ba rejiaun ne'ebé mak ohin temi tiha ona, ho kalendáriu ne'ebé estabelese ona. Tanba ne'e maka ami mós solisita apoiu no kooperasaun husi autoridade sira, husi benefisiáriu sira, atu kumprimenta tuir kalendáriu ne'ebé estabelese. Tanba ohin Sua Exelénsia Señór Ministra mós pronunsia dehan katak, depois de períodu pagamentu normál termina, sei halo mós atendimentu espesiál ba sira ne'ebé moras, ka illiterate be benefisiáriu ne'e, banku sei to'o iha sira-nia fatin ida-idak para atu bele realiza pagamentu. Tanba ne'e mak ha'u hanoin ne'e klaru kedas ona, iha akordu ne'e klaru, signifikante, no hatudu ona kooperasaun ida ke ne'ebé di'ak, para depois husi parte rua ne'e tenke responsabiliza. Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun mós apela ba benefisiáriu pensaun sosiál sira ne'ebé mak iha ona mundu seluk, família sira obrigadu tenke aprezenta deklarasaun óbitu ne'ebé asina husi autoridade lokál sira ba iha INSS iha munisípiu, hodi aprezenta ba BNCTL, atu nune'e bele halo pagamentu subsídiu ba família durante fulan tolu antes BNCTL taka konta bankária. Tuir dadus husi INSS, benefisiáriu pensaun sosiál sira ne'ebé iha deklarasaun óbitu hamutuk 246. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.